Бу сайын Аммаҕа ыытыллыахтаах адаптивнай спартакиада чэрчитинэн Амматааҕы оҕо искусствотын оскуолатыгар республикатааҕы доруобуйаларынан хааччахтаах аҕалар икки ардыларыгар ыал аҕата ситим төрдө диэн бэһис төгүлүн ыытыллар күрэх буолан ааста. Манна түөрт улуустан кэлэн кытыннылар. Ол курдук аҕалар үс түһүмэхтээх конкурска бэйэлэрин билиһиннэрдилэр, эдэр көлүөнэ иитиигэ уопуттарыттан үллэһиннилэр итиэннэ талааннарын көрдөрдүлэр. Конкурс төһө да кыттааччыта аҕыйах буоллар, бэрт сэргэхтик ааста. Бүгүҥҥү ыал аҕата ситим төрдө диэн күрэхпит бэһис төгүлүн ыытыллар республикатааҕы доруобуйаларын хааччахтаах аҕаларга күрэх. Саамай ыраахтан Сунтаартан биир кыттааччы, Тааттаттан икки кыттааччы, Мэҥэ Хаҥаластан биир кыттааччы уонна Амматтан икки кыттааччы. Биһи аҕаларбыт сүрдээх активнай позициялаахтар. Ол курдук былырыын икки киһи Амма улууһун чиэһин көмүскээбиттэрэ, Чурапчыга ыытыллыбыта бу курдук күрэх. Таатта улууттан сылдьар Василий Габышев күрэххэ амарах аҕа анал аат хаһаайынынан буолла. Василий талаан түһүмэҕэр индийскэй үҥкүүнү чаҕылхайдык толорон көрөөччүлэр биһирэбиллэрин ылыан ылла. Эрдэ кыттан хаста даҕаны республиканскай юмор сатыыр диэҥҥэ кыттан лауреат иһин буола илдьибитим. Маннык буолаллара наһаа үчүгэй. Барыттан көхтөөхтүк кытталлар уонна адьаҕай бэлэмнээхтик кэлээччилэр. Киһи кыттар иһин буолан хайдах эрэ дьонтон итэҕэ уох курдук итэҕим. Онтон быйылгы ыал аҕата ситим төрдө күрэх муҥутуур кыайыылааҕынан Амма Болугуруттан сылдьар Афанасий Константинов буолла. Субу курдук ыал аҕа баһылыктара доруобуйаларынан хааччахтаахтарын аахсыбакка, олоххо көхтөөхтөрүнэн, күүстээх санаалаахтарынан холобур буоллулар. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.